Alum bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, tơlơi anai mơ̆n thâo hăng tơlơi ră ruai. Wơ̆t tơlơi hơdip, grăp mơnit mông. Yua dah mơi ƀuh kơ ayŏng adơi đa hmâo met wa, ƀôdah tơña ri kơ tơlơi mă bruă, kơ tơlơi mơthưr, tơlơi pơhiăp anai. Yua anŭn met wa, ta ƀuh hăng tơlơi thâo. Ñu čih ñu lĕ hiam biă tơ ih, ñu lĕ ƀu thâo bruă kơđi čar, anăm ñu blŭ ôh, dơi wĕ jai. Yua yơh, ƀing ih pơhiăp kơ mơi kơ tơlơi anŭn, tơdah ƀing ih thâo, ih nao pô čih anŭn met wa, ƀu djơ̆ kâo lĕ abih bang ayŏng adơi thâo. Pô čih tơdah ih thâo lĕ ih čih tơ kơ mơi, brơi mơi pơdah lu hloh dơ̆ng kơ ană ƀôn sang thâo klă. Thâo săng kơ tơlơi bruă, thâo kơđi čar. Anai ñu abih bang tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ta tơdah ta hmâo hrăm. Tơdah hmâo ta hmâo lăng ôh, ta sĭt nik ta hmâo thâo ôh ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi kơđi čar ñu khŏm tơbiă yua kơ bruă mă. Ƀu djơ̆ ôh ñu ƀu hmâo tŭ hmâo tŭ čơpô tơdah ih hmâo mă bruă. Pô ñu lĕ khă dah ñu thâo kơđi čar tơ mơ̆, ñu ƀu pơngă ôh. Ñu ƀu pơdah ôh, ñu ƀu tui duah, tui sem hmâo, tui lăng ôh. Ñu ană đuč đač mơ̆. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi mơđung, mơi tui duah, tui sem, tui hrăm. Kiăng thâo, kiăng ƀuh. Hiư̆m pă tơlơi ƀuh lĕ, tơlơi ƀuh kiăng djru kơ sang anŏ, kơnung djuai, ƀôn sang, hmâo tơña tơpơngư. Yua anŭn yơh tơlơi. Anŭn lŏm ta, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, mrô sa, kơ tơlơi mơi mơtă mơsĕ anŭn, tơlơi ayŏng adơi ta hmâo bình luận kơ mơi, yua hiam biă tơ ih dŏ kriêp, ƀu thâo kơđi čar ôh. Mơi lĕ ngă bruă ƀu djơ̆ ƀu thâo kơđi čar ôh. Mơi phung hơđeh, tui duah tui sem, mơi tui hrăm, ƀu djơ̆ mơi ngă bruă ôh. Dah mơi ngă bruă mơi djă phao kơtuang. Tui ayŏng adơi ta dŏ čar, tơpơngư hlâo đĭ ƀuh laih. Lơ 11, blan 6 thŭn 2023, anŭn kơđi čar anŭn. Ƀu djơ̆ anŭn blah anăm yơh, kơđi čar anŭn. Anai lĕ mơi mơdah anai mơthưr, kơ ană ƀôn sang kiăng ta thâo krăn. Hmâo mơ̆ ñu tơña kơ mơi dơ̆ng. Ơ mơ̆n, ñu lĕ. Ơ ană adơi đeh. Ƀing ană čô ƀing ih ƀu huĭ ôh hă, ƀing ih ngă bruă kơđi čar. Anŭn ñu lĕ. Mơi kơ huĭ kơ, ƀu djơ̆ mơi ƀu huĭ ôh, mơi huĭ. Samơ̆ yua mơi huĭ yơh mơi ngă. Tơdah mơi ƀu huĭ mơi ƀu ngă ôh. Pôl ta nao ƀơi hma met wa, ih ngă lĕ pơ̆k, ih huĭ kơ hlơr yơh. Ui tơdah ih lĕ ƀu huĭ anai ƀing čang ngă pơ̆k ôh. Ih dŏ mơ̆ng ia pơiă anai yơh, mơ̆ng pơiă anai yơh, ngă hma ih. Anŭn mơnuih Ơi Adai pơjing ta lĕ khŏm hmâo ngă pơ̆k. Mơnuih Ơi Adai pơjing ta lĕ ih khŏm hmâo mă bruă mă. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆, kơ tơlơi anai. Nơi nào ñu iâu, muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Anŭn tơm ih tơm kâo ta thâo. Tơlơi hiư̆m pă kơ tơlơi đấu tranh. Tơlơi dŏ pơkơdơ̆ng phara, ơi tơlơi thâo. Ih thâo hăng tơlơi hrăm ar, ih hrăm ar. Tui ih thâo hăng tơlơi hiăp, ih pơdah hăng tơlơi pơhiăp. Tui ih thâo hăng tơlơi kơsung kơtang, ih djă phao, pơnah, anai Yuan anai yơh. Ñu hmâo lu tơlơi. Tam sĕ sa lu. Yua anŭn hrơi tơm brơi, blan tơm dih ih ƀuh laih kơ tơlơi Yuan. Sơkai Hồ Đức Việt. Lăm hmâo tơlơi truh kơ tơlơi anih Dak Lak. Lơ 11 blan 6, Hồ Đức Việt anai pă. Lĕ anih Dak Lak hmâo khủng bố. Brơi pơnơ̆ng Mi dih. Pơdah tơ̆ng Quốc hội Mi, đại sứ Mi. Kơ tơlơi anai. Anŭn yơh ta ƀuh hiư̆m pă. Mi ñu ơ. Kơ tơlơi anai ta ƀuh. Sa ih lĕ khủng bố, hiư̆m pă lĕ tơlơi phiăn khủng bố. Kơ tơña kơ ñu. Chính thức Cộng sản Việt Nam tơlơi ngu dốt, tơmă kơ tơlơi ñu tui duah, kơ tơlơi sem ñu tơm hlâo ñu kiăng blŭ. Ñu ƀu hmâo học thức ôh. Ñu jing nao mơ̆ng tơlơi mù quáng thậm chí. Ană biă ñu, laih dơ̆ng kơnung djuai ƀu hmâo hrăm hră mơar ôh. Thâo kơ djă bruă thâo hiăp đôč. Arăng lĕ Đêga, Đêga tơ mơ̆. Arăng lĕ ñu chính trị, chính trị tơ mơ̆. Arăng lĕ ñu khủng bố, khủng bố. Samơ̆ hlâo ñu pơhiăp ƀơi arăng lĕ hiư̆m pă. Ñu mĭn ñu pơhiăp arăng yơh. Ñu lĕ djơ̆ ñu lĕ. Ñu lĕ hiăp djơ̆ yơh, khủng bố ñu lĕ. Giật dây từ nước Mỹ, trụ sở từ nước Mỹ. Ñu ƀu thâo trụ sở nước Mỹ là nước Mỹ, chính nước Mỹ là chống khủng bố. Hiư̆m pă lĕ hmâo trụ sở khủng bố từ Mỹ lĕ. Đấy. Anŭn ih ƀuh, kơ tơlơi klă. Ñu pơmĭn lĕ ñu lĕ mơnuih tơpơngư Tây Nguyên, Đắk Lắk, khủng bố. Ƀu thâo dah ñu črâo wơ̆t Mi tơ khủng bố tơ. Tui anŭn yơh, sơkai Hồ Đức Việt lĕ, dah kơ tơlơi anai nao pơ anih đại sứ, laih dơ̆ng họp kơ tơlơi ngoại giao, lĕ kơ anih Đắk Lắk, người Thượng Tây Nguyên, khủng bố. Anŭn arăng lĕ, tơdah ih lĕ khủng bố lĕ mơi brơi FBI, laih dơ̆ng ling kơhan tui duah, tui sem, ƀơi anih anŭn. Hiư̆m pă, truh ngày 21, ngày 2, ngày 23, arăng tŭ mă bruă pơ anai hiư̆m pă. Ñu brơi arăng trŭn. Arăng kiăng trŭn ñu brơi, anŭn chính thức arăng ƀuh anŭn. Tơ ñu ƀlŏr đôč. Anai tơlơi djai kơ ñu pô. Ƀu yơh. Laih dơ̆ng, tơlơi kơ mơi ruă ruê lĕ ƀing Yuan ñu ƀu hmâo mơneč dơ̆ng tah. Kơnơ̆ng ñu, kơnơ̆ng tơlơi kơ ñu, rai kơ ñu pô đôč. Anŭn hơnai hiư̆m pă, tui ƀâo mơi phrâo lăng, ih ƀuh. Thông tin báo chí kơ tơlơi ruă ruê. Anai hŏ. Ăp ñu mĕt wa, kơ pŏk brơi tơlơi ƀâo trang anai phrâo hrơi anai. Arăng brơi, arăng pơdah lăm ngày 21 đến ngày 2. Kơ tơlơi ñu trŭn, ñu črông sai kơ bruă an ninh quốc gia. Kơ tơlơi bruă ñu yap mơnuih Tây Nguyên khủng bố. Anai. Laih dơ̆ng ñu lĕ abih bang bruă lăm ngày 21. Vừa qua, ngày 2, chính phủ Việt Nam không cho phép thông tin báo chí đưa tin vụ ở Đắk Lắk. Lu mơnuih thâo mơ̆n anŭn, samơ̆ ñu mĭn ñu hơgŏm laih kơ tơlơi anai. Anŭn ta ƀuh lĕ kơ tơlơi anai arăng trŭn, arăng sem lăng. Jing lĕ tơlơi anai lĕ arăng hmâo lĕ ôh mơnuih Tây Nguyên, chính Đảng Cộng sản Việt Nam khủng bố người Tây Nguyên bản địa. Yua kơ các truyền thông thế giới mơdah đĭ kơ tơlơi lĕ tức nước vỡ bờ. Nguyên nhân lý do laih dơ̆ng hmâo apui. Nếu không có lửa sao có khói, ih ƀuh yơh. Người dân Tây Nguyên arăng thâo, toàn thế giới, kể cả người Pháp, người Mỹ chăng đi nữa, người ta vẫn biết người Tây Nguyên là người hiền lành. Anŭn yơh. Djŏm ƀu thâo anai, yua kơ lĕ người Tây Nguyên lĕ ñu mơ̆ng hlâo dih ƀu thâo ñă phao kơtuang, laih dơ̆ng ƀu thâo hil kơnơ̆ng djai brơi kơ arăng đôč yơh. Kơ̆t arăng pơđar ñu nao. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă chính cộng sản gây bẫy người Tây Nguyên. Yua anŭn ñu lĕ chúng tôi có cơ hội gặp và được nghe chính người từng trong cuộc và kể lại bản chất Đảng Cộng sản Việt Nam ở Đắk Lắk, tình hình chiếm đất đai và thu hồi ruộng đất, nhà ở, ở buôn xã Y Tiêu. Laih dơ̆ng ƀơi anih Buôn Hồ, laih dơ̆ng ƀơi anih ñu iâu xã Ia Mơta, đổ chất thải. Cách xa mơ̆ng anŭn lĕ ta ƀuh hiư̆m pă, ta apui mơ̆ng anŭn lĕ kơnơ̆ng hmâo 2 tuần. Mơ̆ng anŭn vụ nổ ở Đắk Lắk. Yua anŭn tơlơi anai arăng ăt thâo mơ̆ thông tin. Kơ tơlơi ñu lĕ ƀu tui ƀu brơi trŭn ôh, samơ̆ hmâo mơnuih trŭn nao ƀơi anih. Mơ̆ng anih ƀơi văn phòng arăng mời trực tiếp kơ mă bruă. Lăm hrơi ngày 21 vừa qua đến ngày 2. Hiư̆m pă ñu iâu abih buôn làng, mơ̆ng anŭn một tỉnh lĕ ñu iâu hmâo klâo čô. Kơ̆t ñu iâu bí thư, laih dơ̆ng ñu iâu thôn trưởng, laih dơ̆ng iâu già làng. Nao pơhiăp đối chiếu kơ arăng kơ bruă vụ nổ Đắk Lắk. Laih dơ̆ng ñu kiăng kĕp ƀơi anŭn tơlơi pơhiăp lĕ brơi mơnuih ană ƀuôn sang Đắk Lắk soh. Ƀu djơ̆ tơlơi pơanăn. Kơnuk kơna cộng sản hiam laih tơlơi hơdip tơlơi bơwih ƀơ̆ng. Yua anŭn ñu tơi. Anŭn lĕ những ngày tháng vùng Phú Thiện là tỉnh Gia Lai rất nhiều người vừa nghe lời kẻ xấu, ƀu ñu lĕ anai dong. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu lĕ lu mơnuih kơ anih Dak Lak. Laih dơ̆ng Gia Lai, huyện Phú Thiện. Hmâo lu mơnuih mơ̆ng tơlơi mơnuih sat kơ tơlơi ruă ruê. Kơ tơlơi anai. Anai ta thâo ñu áp đặt tơlơi ruă ruê hlơi. Chính thức ñu lĕ kơ mơi kơ tơlơi ruă ruê. Mơi sử dụng kơ ñu. Anŭn ta ƀuh kơ tŭm klôm tơlơi anai hiư̆m pă. Ta ƀuh kơ tŭm klôm kơ tơlơi ñu bịa đặt. Kơ tơlơi pơhiăp ƀôn sang đôč. Tơlơi mă bruă kơ ñu tơlơi kiăng đôč. Ta ƀuh mĕt wa. Anŭn ñu lu mơnuih amăng thế giới arăng thâo, hlơi lĕ ƀu thâo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, tơlơi mơdĕč mơda, arăng thâo sel đôč. Samơ̆ pă arăng thâo anŭn lĕ, ră anai arăng ƀu kiăng mă bruă hăng anih Việt Nam kơ tơlơi vụ nổ anŭn ôh, ră anai arăng kơñăm đưa Việt Nam vào danh sách CPC. Laih dơ̆ng ñu pơmŭt hrŏm hăng anih danh sách xâm lược. Ñu iâu jing diệt chủng con người. Từ trước đến bây giờ, anŭn ta thâo ñu ngă bịa đặt mơsĕ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hmâo kơ tơlơi rŭng ƀơi anih čăt ngao, hmâo tơlơi rŭng nao anih quốc hội Mỹ. Laih ta krăp lăng tơlơi sem kơ bruă mă hiư̆m ñu čơp tơ̆ng hơrăng. Tui hăng phái đoàn ta ñu nao lĕ lăm hrơi anai, phái đoàn Việt Nam, từ Việt Nam sang Mỹ, Mỹ. Anai ñu truh, mơgi kah ñu truh. Đến ngày 29. Phái đoàn ñu lĕ, sơkai, pô anăn ñu Phạm Minh Chính, ông Tô Lâm, hmâo tơpul ñu hmâo sapăn čô. Ñu nao bưp, ñu tơpul mă bruă. Lăm lơ 22, arăng trŭn tơ ñu, laih dơ̆ng lơ 28 anai ñu nao. Ñu nao bưp pơ adih lĕ, ñu nao pơdah kơ bruă. Yua anŭn arăng kiăng tơña, sắp xếp kơ hơdră tui tơmơ̆ng đài RFA, ƀôdah đài Chiến Thời Mới, ruă ruê kơ yua hơget nguyên nhân, arăng trŭn lĕ ƀu brơi ôh, ƀing tơpul djă bruă, kiăng trŭn mă trung tâm. Anih, kơ bruă mă hăng tơlơi truh, ƀơi anih Huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk mơ̆n. Hmâo tơlơi dua boh trụ sở anŭn. Ñu lĕ anŭn ñu ƀu brơi nao, yua anŭn arăng kiăng giải thích, brơi ñu giải thích, brơi kơ arăng, anŭn kơ arăng thâo mă bruă. Tơdah ñu ƀu thâo giải thích, mơ̆ng anŭn lĕ ñu sẽ bồi thường kơ mơnuih lăn ala Tây Nguyên. Laih dơ̆ng mơnuih tơm mơnuih kiăng phóng thích, abih bang mơnuih tui ñu mă anŭn. Anŭn yơh rai. Anŭn mơ̆ mông anai hlâo abih mông laih ayŏng adơi ah, rơkâo pap ñe anai puh 2 mơnit, 1 mơnit mông anai đung lŏ dơ̆ng hăng Jrai News Free, grăp hrơi mông, grăp thâo sem lăng, kơ tơlơi truh anăp anai. Anai abih bang.